Sadi mereng nung bahai tong. Sar, ang pura bahai no bahai. Nung tini tamso school final kasa mereng. Sar, ang tini lerma khe haisi. Oto kai phaimani 5 taka bangdi gurui ni bagui nogo thangi taisa phaikhe lerkhata. O mereng, nung kaham kwrwng no sok phaikha nablai. Aw sar, kaham kwrwng no sok phaikha. Tamo hinmale lama o bwrui masa sitra khe nukmani bagui. Do hinkhe mereng ang no history pori phaidi hin samani pori da phaikha. Pori phaikha sar. Do hinkhe pori khwnarila awako SISTURY story. Morasa nono abono dasung. Sar, nungsi history pori phaidi hinui saokhe. Sadi mereng aming khika khe bo tamoni bagui hao phop nanang. Do hinkhe nungkhe nini khi no tamoni bagui hao phopsa sar. Sadi mereng rel tamoni bagui gari slai phano 2 mal. Aboda sar rel hinkhe tok bukur chawui khinam muchungjakmani bagui gari slai phano 2 mal sar. Mereng ang bisi kok sakha. Ang bisi kok saya belai sar komsi sao. Do hinkhe mereng ang nono miya pora hormani pori khwnarila. Sar, ang maya tangoi hinkhe miya chini aro watui wawui kheba yongla gomeng romui tongjak ta sar. Hinkhe achuk bwchak khaidi mereng. Ano achuk riui simi tondi. Ta bwcharidi sar. Hinkhe ang nogo thangui babono sai rwnai.